حسن التخطيط. التخطيط. Ulac lfawḍa. Mkul ḥaǧa bac yili un changement على مستوى الذهنيات والعقليات، على مستوى السلوكيات، على مستوى الأنظمة والحكومات، على مستوى yakk في جميع المجالات. Ilaq leɛqel-nneɣ ad ɣ-d-yefk des plans, ad ɣ-d-yefk ttexṭiṭat, lxiṭaṭ ara ɣ-issiwḍen bac ad nefk lǧehd amecṭuḥ, walakin lfayda tameqqrant. نحقق المقصود، نحقق المنشود، walakin bla ma nɛetteb aṭas, bla leɛtab d ameqqran. Tamsalt-agi n ttexṭiṭ teḥwaǧ in ca Allah tafaṣil, ad d-yas wass ad tt-id-necreḥ in ca Allahu taɛala. Faqat yiwet lḥaǧa, على سبيل المثال, semḥet-iyi, ay yeḍru muckila daxel n twacult, neɣ daxel n wedrum, neɣ daxel n taddart. Nesɛa yiwet n ṭṭbiɛa d yir ṭṭbiɛa. D yir ṭṭbiɛa. D acu-tt? Mkul yiwen iqqar-as mačči d nekk, d wihin, d leflani. Yak akka? Ah, xaṭini. Ma acu yeḍran deg uxxam? Xaṭini. Ma acu yeḍran di lbaṭima? Xaṭini. Deg ukarti? Xaṭini. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yefka-yaɣ ddwa. Yenna-yak: كلكم راع وكل راع مسؤول، neɣ وكلكم مسؤول عن رعيته. Akken ma nella, nesɛa yakk lmes'uliya. Akken ma nella. Tagi tamezwarut. Tis snat, ad tafeḍ yiwen iḥemmel ad s-yini d leflani, bac ad iḍegger taɛkumt fell-as i wayeḍ. Ay yeḍru muckila gar sin, ad ken-d-fkeɣ sin lamtila. Sin mceččawen sɛan lmuckila. Ad inṭeq yiwen ar wayeḍ ad s-yini: d kečč i d ssebba. Wali kan licara, d kečč i d ssebba, xaṭer tagi teshel. Wayeḍ ad s-yini: d kečč i d ssebba, dɣa bqa ɛla xir. Ur frin lmuckila, ur xedmen teɣyir walu. Walakin tella ṭṭbiɛa yelhan, ṭariqa yelhan, yenna-tt-id Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam في أحاديث أخرى، ولكن ترجمها العلماء في هذا الأسلوب الرائع. Yenna-k ur s-qqar ara kečč i d ssebba. Ini-as d nekk i d ssebba. Ma s-tiniḍ nekk i d ssebba, ad absorbiḍ, ad temṭeṣ ذلك الغضب. Mxalaf nekk d yiwen, ad s-tiniḍ a leflani, wellah ar ayen yeḍran akka ar d nekk i d ssebba. Ɛla balek ad yuɣal ad d-yers ar lqaɛa, ad ak-d-yefk tameẓẓuɣt. I ma yella s-teqqareḍ kečč i d ssebba, netta ak-iqqar kečč i d ssebba, jamais ad tefru. Alors, imma ini-as d kečč, d nekk i d ssebba, tagi le top, ma ca Allah, tgerrez, neɣ ini-as d nekkni i d ssebba. Nekkini akk d kečč. Akka ad tefru. Ma ur texdimeḍ ara akka, ad s-teqqar kečč i d ssebba, netta ak-iqqar kečč i d ssebba, nekkni ad nuɣal akk ad nexṣer akken ma nella. Lidalik ay atmaten, tamsalt-agi ad tt-nerr deg wallaɣ-nneɣ, كلنا مسؤولون. Akken ma nella, u kul yiwen d acu ddaraǧa n lmes'uliya-ines.